Stop kalian! Main stop-stop aja, emang gue kira angkot. Siapa lu? Berani-beraniin kita stop, ha? Lu gak kenal siapa gue? Model-modelannya sih kayak pentol korek. Gue patih kerajaan, dan lu pergi dari sini. Kerak nasi, kita kemari. Terima kasih banyak ya, udah mau bantu aku. Iya, kagak apa-apa. Kita mah seneng kalau ada tamu datang ya. Tapi nanti bayar di kasir ya. Emang restoran? Maaf, cuman bisa ngasih teh, belum belanja. Ini kalau boleh kita tahu nih, nama Neng siapa? Nama aku Renata, aku dari Bulan. Maksudnya, oh, Bulan yang nama komplek itu? Bukan, tapi Bulan yang ada di sana. Dari Bulan? Bulan Purnama apa Bulan Sabit nih? Mungkin bulanku ada 5. Balon. Bercanda anak bulan. Ini beneran dari Bulan? Sepertinya aku tahu deh siapa yang membuang aku ke bumi. Itu pasti ulah kakak aku. Dia ngomongin apa lagi nih, Bang? Mungkin kakaknya matahari. Kakak halu ya? Yaudah, kalau kalian nggak percaya, aku nggak apa-apa kok. Aku nggak maksa. Yaudah deh, gini aja. Ayo masak aja ya. Nih, Neng Renata pasti lapar, kan? Iya. Biasa dimakan di bulan apa itu? Daun singkong. Hah? Daun singkong? Oh, doyan nih daun singkong ya? Di balado doyan? Enggak. Gini aja, kita masakin dulu. Apa? Enyak? Iya, Nyak. Mother. Bunda. Di bulan emang manggilnya apa sih? Ibu. Sama. Ya, sama aja sama di bumi. Permisi nih orang bulan. Boleh. Dar! Ah! Aduh, Siti ngagetin aja. Hah, Bang? Hah? Itu dia tuh. Ada kita, Siti. Alhamdulillah. Yaudah, ayo kita samperin. Udah, kasih kesempatan buat mereka ngomong berdua. Loh, si Ali kan udah nyelamatin si Siti. Pasti dia bawa Siti ke rumah. Udah, kita tunggu aja dia di rumah, yuk. Ayo. Ali lagi nunggu apaan di sini? Nunggu ojek online ya? Nungguin Siti lah. Emang kita mau kemana kok nungguin? Mau ngajak Siti pulang lah. Nyak sama Babe Siti pasti udah cemas. Udah yuk pulang yuk. Yuk. Ayo mau ngucapin makasih sama lo dan mau minta maaf karena selama ini sikapnya udah kagak baik sama lo dan keluarga lo. Iya, nggak apa-apa Tuan. Jangan panggil Tuan, panggil Babe aja. Lo mau kan jadi anak Babe? Babe pan kagak punya anak laki. Hah? Jadi anak Tuan? Boleh deh, Tuan. Yeay! Panggilnya Babe dong. Iya, Be. Alhamdulillah, Siti selamat. Lu jadi anaknya sama Babe. Ayo juga mau dong jadi anak angkat. Ya, formulir pendaftaran buat jadi anak angkat udah habis. Cuma selembar nih bakal si Ali. Tuan, udah dapet tuh Alinya. Kita bikin rame-ramean sekarang. Pelat, ceritanya udah selesai. Kalau jalan tuh pakai sendal. Pakai mata, Ratu. Iya, kalau dia nggak pakai sendal kan kakinya yang sakit. Bener juga ya. Ratu. Ratu apaan tuh? Bajunya kayak begitu. Tahu. Ratu bajunya pink gitu, kayak pinggiran koreng. Ini Ratu. Lu nggak tahu gue Ratu apaan? Ratu apaan? 1, 2, 3. Itu 1. Itu sepatu. Satu. Lu harusnya pada minta maaf. Lu yang udah nabrak gue. Hah? Kok gue yang minta maaf sih? Harusnya lo dong. Lo kan yang nabrak gue. Berlutut gak lo? Ya, berlutut kagak. Gue nggak mau minta maaf. Minta kayak gue mau. Gas, hukum. Mana? Hah? Kagak berfungsi tuh tongkat. Kuota lu habis. Gimana sih lu? Kasih tahu nih adik lu nih. Minta maaf gak lu sama Ratu gue? Minta maaf. Kenapa kalau gue nggak mau minta maaf, ha? Kalau lu nggak minta maaf, gue Gue nih yang minta maaf. Aneh banget. Bawa dikit. Biar dia takut. Mana? Hah? Lobet, lobet ya. Besok-besok gua powerbank. Kagak lobet. Ah, lu gak mau gue sihir nih. Wah. Apa ditutup aja lo emang harapan. Ini gue sihir nih. Hilang kan lo. Tapi lu tahu-tahu aja lo. Gak bener lo, pada gak bener lo. Deh, ayo. Stop kalian! Main stop-stop aja, emang gue kira angkot. Siapa lo? Berani-beraniin kita stop, ha? Lo gak kenal siapa gue? Model-modelannya sih kayak pentol korek. Gue patih kerajaan dan lu pergi dari sini. Kerak-kerasi, kita kemari buat ambil alih kerajaan ini dari tangan raja lo. Kalau lu mau ke kerajaan gue, langkain dulu kami. Badan-badan lu pada ya. Lawan kita, lawan gas, ayo. Kalau bos bisa menguasai istana ini, kita bisa sewain buat acara kawin. Wah, gila, ini patung macannya dua. Gue ntar kalau jadi ratu di mari, ini patung gue ganti. Ganti apaan? Yang ini jadi patung pancoran. Ini patung selamat datang. Hah, hah. Kita masuk, kita kuasain kerajaan ini. Ayo. Nah. Sekarang coba lu kasih yang paling serem dong. Lagi. Coba muka Lagi. serem. Apa? Coba. Ah, Coba mau serem. ngomong apa dengan marah? Ngomong apa dengan marah? Apa? Nah, itu sekarang kita dandanin, Tuh, diapain nih? Dilipet. Oh iya. Ya Allah sempit banget sih. Paha lu ada 4. Ini bukan paha ini. Oh iya. Nah, kalau ada orang masuk, lo palakin. Palakin. Ada orang masuk, rambutnya, oh rambutnya acak-acak. Iya. Nih, nih. Oh, celana dilipet. Nah, kalau lu kayak gini kan serem. Tadi lu muka lu jenius banget kayak guru matematika. Waduh, kalau sekarang? Kalau sekarang serem. Kayak apaan? Kayak ulangan matematika. Ya. Pokoknya kalau sampai ada di sini ya orang lewat Palakin. Ini nih keluarin apa ke dalam ini? Oh, di dalam. Aduh. Umi! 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 Mangsa, mangsa. Umi! Umi! Ini siapa ini? Mangsa, mangsa ya. Mangsa dan Udah, tenang, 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 tenang. Babe lu kan. Woi, mama, mama, mama. Pegang, pegang, pegang. Woi, mama, mama, mama. Iya kan? Gini kan cara preman kan? Hah? Iya nggak? Iya nggak? Hah? Bagi duit! Oke, nggak? Bukan yang ini mangsanya. Apa ini siapa emang? Jangan yang ini. Jangan yang ini. Jangan yang ini ah. Jangan yang ini. Tenang, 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 tenang. Umi! Iya, Be, iya, Be. Umi! Jangan yang ini. Kabur! Berhasil! Gitu kan? Hah? Onde-onde. Apa? Itu bapak gua. Babe. Tuh kan. Gak bener lo ya. Waduh. Gua itu babenya si Umi. Ah, bohong lo. Bohong lo, beneran. Emang siapa yang ngajarin lo begini? Bos, bos, nih, bos. Nggak, dia dong, kan dia. Nggak perlu. Dia nih, bos, bos, nih, yang lawan ini ngaku-ngaku jadi babe. Ya, elah, siapa Lawan, lawan, lawan. Lawan orang tua itu namanya. Hah? Ini siapa nih? Babe. Hah? Bener-bener lo ya, kurang gope lo ya. Ye, kurang ajar. Kurang ajar, Pak. Sini. Kurang gope, Bang. Kalau beli. Terus kurang gope. Iya.